Saluton carai spectantoi cae auscultantoi, cae aparte saluton alla subtenantoi. Hodiaŭ mi volas proponi al vi kun mediton sur kelkaj vortoj de Zamenhof, kiuj estis verkitaj pensante pri ni, posteuloj, aparte. Do, dum la Kvara kongreso en 1909 estis la tradicia parolato de Zamenhof, ne, pardono, 1909 en Dresden, Dresdeno, kaj rande de la fino Zamenhof diras ion por ni. Mi legas el pagio 388. Ni ciui estas reprezentantoj de la ideo de lingvo internacia. Ni faru kun ĝi kion ni volas, sed ni agu honeste, kaj ni memoru, ke pri niaj agoj la estonteco severe nin juĝos. Memoru, ke Esperanto estas nenies propraĵo, ke la esperantistoj havas plenan rajton fari kun ĝi ĉion, kion ili volas, se li nur faros ĝin singarde, lojale kaj interkonsente. Nur por gardi nian lingvon contro anarchio de la flanco de aparte personoi, nia lingvo havas sian plej sen partie electitan kaj la el plej competentae personoi consistantan kaj consistontan lingvan comitaton, kiu depende de neniu mastro, havas plenan rajton kaj plenan povon esplori kaj prezenti al la sankcio de la esperantistaro ĉion, kion ĝi volos. Do, vidu, Zamenhof pensis pri la juĝo de la estontaj esperantistoj, do de ni. Kaj estas interese ĉi tiu duobla flanko, ĉu ne? Ĉar Esperanto estas nenies propraĵo, estas lingvo sen mastroj, bone, sed alikaze, aliflanke, pardonu, aliflanke, hodiaŭ la birdoj estas tre fortaj. La esperantistoj havas plenan rajton fari kun ĝi ĉion, kion ili volas, se ili nur faros ĝin singarde, lojale kaj interkonsente. Do, kompreneble tio ne vere okazis, ĉu? Do, la lingvo estas unueca, sed kion ni faras per ĝi estas multaj aferoj, multajn aferojn ni faras per ĝi. Mi esperas, ke vi aŭdas sen probleme. Kaj Zamenhof pripensis la severan juĝon de la estonteco. Kaj certe li estis sukcesa en la fakto, ke li formis parolantaron kiu finfine ne disfaligis la lingvon. Homoj, kiuj volis reformi ĝin, iris al la rivaloj de Esperanto, kaj finfine la rezulto estas mizera. Nuntempe ne estas rivaloj de Esperanto inter la planlingvoj. Aliflanke, mi ne povas konsenti kun la fakto, ke esperantistoj faras ĉion singarde, lojale kaj interkonsente. Ĉar esperantistoj estas homoj, kaj do efektive estas iom da anarĥio, almenaŭ idea. Do, lingve funkcianta strategio estis tiu de Zamenhof, sed idee mi diru ne vere. Sed ĉu ni severe prijuĝas niajn antaŭulojn? Mi vere ne povas severe juĝi ilin, mi pensas, kaj mi volas inviti vin kunmediti pri tio, ĉar efektive
rigardante per non tempismai lenzoi o col vitroi. Kion Zamenhof kai la pioniroi. Successe faris estas extraordinar. Donne, estas neniu alia lingvo plene vivanta kiu venas el plano, efektive. Do, ni estu dankemaj al ili, kaj eble ni klopodu fari ĉion singarde, lojale kaj interkonsente, laŭeble, kompreneble. Bone, dankon pro via atento, ĝis morgaŭ kaj kiel ĉiam, antaŭen. Sen fine.